Cov tsheb nce kab saum no, nce txoj kev saum no na. Heev mus no, yog cov tsheb nce qhov ntawd saud na. Rov qab tuaj thaij tsham nag hmo, thaij thov yawm npws kab no saud. Tsam nyiaj rub a, tsam nyiaj rub. Hnub no ces tsis muaj tsham mus thaij nees ces kuj tuaj ua si tom thoob hais no thiab. Tuaj nrog kuv thiab Yij wb na, wb ob leeg tuaj ua si tom thoob hais no. Lawv mus thaij nees tas ces tsis muaj tsham thaij nees tuaj ncig ua si tom no. Nyuam qhuav tuaj txog ntua no. Tav su nrig tuaj, tav su nrig 11 moos no na. Cov neeg kuj tsis tshua tuaj heev thiab os, tav su no ces ib txhia kuj mus tsev tas thiab. Txog no kuj hnov dav hlau nrov nrov, tsam dav hlau nyob qhov twg no. Nyob puag tim. Txog ntua thoob hais no, cov neeg kuj ncig ua si tom no thiab. Txog 30 ntshe neeg coob heev yom. Lawv twb muab cov nyuam no txiav, txhua cov twb muab cov nyuam no txiav, lawv txiav koj ntej ces cov nyuam no mus lav tuaj, tej thaum ces daj daj, tej thaum cov nyuam daj daj. Yog txog 30 cov neeg tuaj ua si no yom coob, zaum no tsis tau txog 30 lawv kuj tuaj tsis tu ncua thiab yom. Ib hnub no tsis muaj lawv yeej tuaj li ib ob lub tsheb tuaj lawm thiab. Cov neeg kuj tuaj tsis tu ncua thiab. Kuj rau ntag. Nkauj txog twg no ces lawv kuj tuaj xov phaj nkauj tom no thiab na. Lawv xov phaj nkauj no cov neeg kuj tuaj tsis tu ncua thiab. Pab thaum no tsis paub xyov leej twg pab. Paub. Lawv kuj tuaj xov phaj nkauj nqa las phoov tuaj tib si. Peb tuaj mas lawv txiav txoj kev no pem muaj txhia nyob pem. Dab tsi? Thoob hais. Muaj txhia no pem nyob pem. Saum los puas thaij duab los? Kuv tsis tau nce saud li. Saum no. Ib chim. Saum no mas thaum ub lawv thaij duab. Cov koob nab loj loj thaij. Tuaj si no ces lawv kuj xov phaj nkauj tom no thiab. Zaum no ces ib tsam los npaj mus saib qhov tsua tias na. Tab tshav kub kub hnyav li hnyav, tsis khwv Hmoob, khwv liab hlawv xwb. Npaj los mus xauj qhov tsua tim no. Hnub no ces kuj tsis tshua muaj neeg tuaj coob npaum cas thiab yom. Txog ntua ntawm rooj qhov tsua no tab sis mas pom lawv cov kab thoj no ncw, kab thoj dab rhuv xwb. Mus saib Nkauj Ntsuab thiab Nraug Nab nkawd lub qhov tsua na. Lub qhov tsua, qhov tsua no twb xov phaj nkauj ces wb twb yog ob tug zov rooj ntug tom ntawd na. Txog qhov no cas muaj qhov txias txias thiab. Dej mas nrog tib tau no thiab na. No ces kuj ib lub qhov puag saum no thiab na. Tsis yog ib lub xwb, ob lub nkaus na. Ob lub, lub nciab puag saum no thiab, txog saum kuj kaj kaj lawm. Tsis muaj xam nyas. Yog txog no pom kab thoj ncw ces tseem los mus de kab thoj noj na. Kab thoj ncw tas tas li. Mus de kab thoj noj seb puas qab. Lawv kuj de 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 du lug thiab na. Kab thoj mas dab rhuv li no xwb. Laij na, de kab thoj laij tas ces mus noj na, noj kab thoj, noj tuaj sim no kuj muaj kab thoj dab rhuv ncw kawg nkaus li thiab na. Ua sij hawm txaus ces ho los nce mus saum no na, los mus saum cov pob zeb ib nyuag loj zog saum no seb. Los mus thaij ob peb daim duab saum no ces yuav npaj los mus tsev na. Ub, saum no xyov yus puas txij cov pob zeb saum no. Cov hauv yus thiaj txij xwb. Txawm tias tsis laib tham los laib daim duab coj mus saib. Yog kawm ntawv, tsis kawm ntawv thiab yom. Txog ntua ntawd ne, pob zeb loj tiag tiag na, tom no ntawd ne. Siab tiag tiag pob zeb no na. Ib ncav tes rau saum no na. Ib ncav tes saum no tsis txog na. Yus kuj tsis qis qis thiab, yus kuj ib mev 60 tawm thiab, tab tsis txog saum no thiab na. Siab tas tas na. Tib co pob zeb loj loj siab siab xwb. Ho lub no ces caum yus txij nkaus, tab sis tshua txij zoo hoog thiab. Kuj mob dhau, tshav ntuj nrig xwb. Sov sov ces tseem los zaum tom qab ntoo no ne. Tshav kub muaj ceem ces los zaum tom qab ntoo no. Zaum no nkaum tshav ib pliag los. Los txog ncaj qab ntoo no lawv kuj tso tooj tso tog pawg lug thiab na. Lawv kuj ua chaw los zaum nkaum tshav thiab. Zaum no nkaum tshav ib pliag mus no. Tshav kub muaj ceem heev li lawm. No rooj tog pawg lug xwb thiab. Tuaj thaij ib tshav nees puag tim roob na. Hnub no ces tuaj thaij tshav tim roob no, thaij no txoj no yog txoj tshiab lawm. Tuaj thaij kaub nab tsawv ua npej sib ntaus na. Ub, aib no tseem los kom kuv pab ua no. Tab tom hloov khaub ncaws zog na, tus tom no los hloov thiab. Thiab tus nees ej no, ob tug nees ej tab tom pauv khaub ncaws na. Es phab ej tus twg os? Phab ej tus dawb los tus dub? Phab ej tus dawb os, qhov no cov tus dub. Tub ntsuag, ho movie tub ntsuag tab sis ua txoj no mas khw qhov no cov tag tag thiab. Thaum qhov no cov nrov sai os. Tab nrov tsis kav ntev. Ob nyuag no hloov khaub ncaws, ib tug ua niam ib tug ua ntxhais, ua tsis yog ib tug ua tub ib tug ua txiv. No cov no mas xuaim tiag tiag li. Thab ntau mas poj niam tib lub txiav tau tom pob tw tuaj, nws pob tw sov so. Ua neeg zoo tsis tau, ua neeg zoo tsis tau lawm ces kav liam, txiav txim siab ua laib mus. Ntuj cas txhais txhais nag thiab na. Paub tias kuv mob. Phaj ej ntev tib tug zoo nraug ntxiag. Npaj mus zim no na. Npaj thaij zim no na, thaij nej ntej os. Cas nej tsis nqa nej taub ntshav? Nqa nrog ncig, txhob txib kuv los nqa mus. Muab nws nqa txog ntawd nws tseem muab haus thiab. Khuv xim hais. Lam yuam lub siab muab paj ua ib teg. Es thaij rau tus YouTube twg yawg? Tom tuaj txog ntua no yuav npaj mus thaij li no na. Tsawg txoj los yog dab cuas mas ntsia ntsej muag no khwv cuas tiag tiag li hos. Ntsej muag sib phim tiag. Hnub no kuv ntsej muag me tiag, tsom ho kuv hnav cov khaub ncaws liab no kuv phim. Thej heev, qhov thej. Mas ntau. Kuv ntsej muag zoo no thaij duab kiag, thaij hauv koob thaij koj pem thaij kiag. No kuv ntsej muag thej tiag. Txog no ua neeg nyob yus yeej tsis tias caj lawv tau qhov yuav. Khwv heev li. Kuv txhom tiag lawm. Ob nyuag no ua dab tsi no? Mas hluas nkauj txhom dab nruab nrig na. Cov neeg zoo nraug ces ceev fab, cov ntsis tom peb ib leeg ces hluas nkauj muab txhom coj mus dab dees no na. Ces neeg zoo nraug ces mas hluas nkauj muab txhom hnyiab no tiag. Thaij saum roob tas ces los xo phaj nkauj nram kev no na. Ces no tseem los xo phaj nkauj me ntsis nram kev no mam mus tsev. Saib aib no tseem ua dab tsi no, liab qab ploog. Tuag los teeb tshiab xwb os. Tseem los xo phaj nkauj no ntsis mam mus tsev. Tus no tus ntawm ej xo phaj nkauj. Zoo nkauj kawg thiab. Phim mus no mas. Txhob ncaim mus. Ntsej muag no tseem sib phim kiag koj lub dag zog. Me nyuam yaus tiag tiag, pom kab thoj mas tsis tos kuv li. Puas tau rub kuv tuaj zim no kuv qhia kab thoj rau mas ua ntej loo tsis tos kuv li. Me yaus tiag tiag, noj kab thoj cuag no, kab thoj ntsuab ntsuab los yeej noj mus li li ha. Tus neeg no tsis tshua muaj cov siav thiab na. Ib lub saum no. Lawv tsis cev. Noj kab thoj cuag dag, kab thoj ntsuab xiab los yeej noj mus li li. Dej mas dej cov kom siav siav as. Ob lub pw saum no thiaj siav. Saib yuav mus de kab thoj sab tom no noj thiab. Me nyuam yaus tiag tiag li na. De kab thoj cov dag. Tsum dag. Koj txhob dag koj. Ua tsis xav hais li, de tau ces coj los tso ntawm kuv no, nqa ib nqaws tsho no ha. Saib seb, tsis de los ntxiv thiab tiag. Tsis paub xyov siav tsis siav li, nqhis kab thoj tiag tiag, tab sis noj tas mas zoo nroo tsam plab nkaus lawm. Neeg no ua zoo na. Thab kiag, twb tsis yog kuv kom de nws de nws. Tsis de los noj li no, koj yeej noj tsis tau ntau. Yog mas. Tseem de kab thoj no, noj kab thoj tsis paub txawv yees li, txog qhov twg los yeej xawb li. Thaij tau cov YouTube no los kav liam nws. Plhaj tsis txog kab thoj li.